Kabre dẽ wã sã n yetɩ bon, au revoir maman, à midi papa. Tõnd neng wã lebga a pipi sɩngrã n yaa toogo la sãn wa sɩngã, ça devient lebga nanega tɩ ned kam fãa sũur noome, wala à midi wala à 10 heures wala woto la a na n maan ye. Tõnd yẽl sẽn yaa sã wa waadẽ la bala, parce que wakat yẽnem wata 13 heures, 14 heures, nebã sẽn pʋg taab n wat n wã yĩnga la rẽ fãa yaa zõmsgo. Sãm yeel n wa ka tõog n wa lɛɛrme. Non, ka minim tɩ maana woto, wala minimum tɩ maana woto la tɩ togs wa sã n kẽng yaa bɩ tɩg n da woto wa kõm wa ligdã be n paoosẽ wa la yẽ na n tɩg yãka ligd n da n wa kõ maam ka woto. Ya woto sãn wat n beoora woto wa kõma yẽ menga kõta sũur noome wa. La yella yem la yãmb ka n yag zĩr n koe zĩ-kõngã yãmb sãn deem be n ka mi tɩ pʋʋs taab barka, y ka mi tɩ pʋʋs barka taabã yẽ meng yĩnga. Dẽn yaa rẽ la kẽerã. Yãmb ka mi tɩ pʋʋs bark yɛla taabã me yĩnga. Yã yelle. Yel na n sɩngame. Ka lala ye papa tõnd. Mak n ges yã tɩ yãmb na n yãmb tɩ yolgo yik n yas woto bala wala t'a yik n yasa woto n bala yãmb sui bũn-yod pʋgẽ wã yĩnga. Yaa na yik n yasame sãn ka mui n pidi. Ka moodo. Yaa mui wala ki. Yaa mui. Wala yaa rɩɩb bala. Dẽ wã sã y tõe n tara fãa, tõe n kõta fãa, la sãn ka mi tɩ pẽg neda n pʋʋsa barka wala sã yet tɩ yaa woto n fãa t'a soaba mi tɩ ba yaa fu pĩim la kõ ya. Tara yõodo. Tara yõodo, parce que Wẽnnaam sebrã pʋgã beelame yaa tɩ koom ne vɛɛr menga yaa tara keoor arzãna. Wẽnnaam sebrã yeella ka maan beelame koom ne vɛɛr bal tara keoor arzãna hayo. Ne vɛɛre a ka yaadɛ a technicien ma meng sãn tẽ. B leera taam. B ra tara la fãa technicien ma me ba me nan pʋʋsa. Nan pʋʋsame sẽ b ra miim la. Papa tõnd lɛɛra, ay papa tõnd lɛɛra d ka mi sã tara koe baasda. Pag n pʋʋs mam bark yĩndaara woto kẽna ne maam ne n pag tõnd ra kẽnga ned a ye mariage leb n kuiisẽ tɩg n yaase feu rouge yembe yãmbã ka boto n bala n dat n da bõndo yaa bõn la n da rat n da wã tẽed yaa mange bɩ bõe la soab sẽn wa loog vulululul wa t'a n yals mam taoora woto tɩ mam yalse ya yãng soab rabda ye mik yaa tõnd neng la sẽn watã wa t'a n pʋʋs mam wa na n pʋʋs la barka la ka maam yem pʋʋs barka ye yaa maam nem sɩda fãa n na n taab n pʋʋs to barka tõnd yiibã tõnd da sarame ne ning sẽn na n yãag foo zĩ ninga fãa bɩ a pʋʋsa barka toame yĩnga tɩ m dat n pʋʋs yãmb barka yaa maam nem sɩda n yãk yam tɩ sã yã yãmb fãa bɩ pʋʋse barka m sũur yɩ noobe ka yɩ noobe t'a m yeele la sẽn bas n gilgdẽ yaa yaa mam pagã la woto t'a ta n pʋʋs mam pagã barka yetɩ ka Wẽnnaam sõng fo, Wẽnnaam sõng fo, Wẽnnaam zã fo kɩ tɩ sɩda kell n zãmsd d bal sãn ka re a tõnd ka mi ye mam pa yetɩ m mi fãa ye la baoosgo. Yãmb mes mi tɛka y na yãk n kõ. Na yãk n kõ. Sã yãk n kõ bɩ d pʋʋs barka ayo dẽnd sã woto papa d pʋʋs la barka bala bũmb wʋsgo sɩd tekda tõndo, sɩd tekda tõndo. Dẽn tõnd me dẽn nebã fãa yʋʋr yĩnga. Tõnd deng n tõnd pʋʋs na n barka. pʋʋsa yãmb barka. Yãmb pʋʋs mam barka yĩnga na n yiime n tɩg n da busr n kõ ned kam fãa. Voilà. Le pʋʋs barka. D na n le pʋʋsa barka, d pʋʋs barka. La rũnnã na n yɩ busrã nan. Voilà. D'accord. Aye barka ay barka wʋsgo. La yĩngaar n ba ninga. Sisi wa yaa mam da tagsda bũmba papa sẽn yetɩ bala mam da ka tɩ sak pʋʋs barka maam nem paga mam tagsa bũmb zĩig pʋgẽ gese ya fo sã fo ne paga t'a sã n da zãrg tɩ fo yia bũmb n tõe n tɩ paam fo yĩngã tɩ yi zu-loɛɛme. Kũum bala. Ok. Kũum bala. Dɩl yɛla sɩd seka bark pʋʋs. Yaa vẽeneg la. Sã wall n kiika sõm. Ye ka nana koe, a ka nana. Monsieur Alphonse. Papa. Mam goamã tɛk la. D pʋʋsa bark wʋsgo. Yĩndaar na le gom goamã taaba. Yaa sɩda sɩdem sɩdmã kanal vɩɩm koa gɛtba ayo a sɩd yɩ barka d fãa fãa gil kɛpɛ yĩnga zãmse tɩ pʋʋs barka bãnge tɩ pʋʋs barka. Ne beoog fãa, ne beoog fãa. Ne beoog fãa. Bɩ pʋʋs. Pʋʋs barka. M tõogame zĩnd tɩ m nuga ka zẽk. Bark pʋʋs kɩtdame. Amina. Tɩ d sora pake tɩ barka paasdẽ ay tõnd Zu-soaba Zeezi Kirist maasem yĩnga. Papa yã mi tõnd mi nongame tɩ nebã mi nongame tɩ pʋʋs Wẽnnaam b yĩnga ne gomd sã wa sɛka yaa woto nebã rat n tõogame. La y tẽ yaa tɩ tõnd sẽn dee nebã fãa pʋʋs barka tõnd paama busa tõnd me na n dɩɩme tɩ yãmb me zĩ n gete n pʋʋsd bark yãmb fãa yʋʋr yĩnga wẽnna ning. Tɩ yãmb yetɩ m dʋg n wa n ka yĩndaare tɩ lɩt n tɩ nebã gete. Ka boto tõnd na n tɩ wãba yilld wa tʋg. Pa dãmb tɩ pʋʋs Wẽnnaam d fãa yĩnga tɩ Wẽnnaam tõe n sõngdo a Zeezi maasem yĩnga. Naaba Wẽnnaam d tõe n tudga d goamã pʋgẽ bɩ kõt sugr dẽ yĩnga. Ne a Zeezi yʋʋr. Sẽn na sõng b rãmba sõngba ne tõe n t'a ka tar yõodo ka pake la b rãmb sẽn na n deega t'a sõngbã tɩ b sũurã yɩ noog tɩ b zagtã tall bark la sũ-noogã bɩ b pids b rãmbã sũur daab la b tʋlsem tɩ bũmb ninga f na n maan fãa na kõ yãmb naaba Wẽnnaam waoogre tɩ d fãa bãng tɩ pẽg taaba pʋʋs taab barka basa fu-pĩim wala koom ne vɛɛr bala tɩ pa gom mobil ye sõng soaba d basda woto n kot tɩ sõngre Kirist n ka tɩ wa maasem yĩnga. Amina. Zibe paka chaya. Naba. Ko sabar ko sogo. Amina. Wana passe kelem ti seke. Sim por biga be sangem gongo. Woto la. Wana yo ti seke. Amina. Posta de technique fa barka ni tum togo. Papa wana kelem passe kelem la nya woko ati ketten watin songodo do. Tum ju soba Jésus Christ sim nyinga. Yam fansi ya gatab la kelaka ba. Wena mane nere. Wena passe tab nonglo. Te yesu guddamba. Tum ju soba Jésus Christ sim nyinga. Wena kunnin dare.